Beautiful views of the mountains. Wow. Ooh, now this. Ah, yes. This. สวยมากครับ Today I want to show you a house for rent in Lamphun, only 2 kilometers from Artitaya Golf Club. Here we are. The owner has just turned up. Sawadee Kap. Sawadee Kap. And I'll show you around. Let's do it live together so we see it in real time. ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับก่อนนี้ผมมีช่อง YouTube นะครับจะให้ลูกค้าสนใจใหญ่บ้านมาอยู่ที่นี้ปกติเขามีเมียคนไทยด้วยนะครับเขาอยู่ประเทศไทยแล้วนะครับถ้าดูข้างในได้ไหมนะครับครับครับผมกำลังจะพูดแล้วทำไมคุณพูดชัดจังขอบคุณมากนะครับและอยู่นานแล้วนะครับเราอยู่นานแล้วเหรอ17 ปีแล้วนะครับประเทศไหนอ่ะสกอตแลนด์ครับสกอตแลนด์เหรอครับผมและราคาค่าเช่าเท่าไหร่นะครับครับโอเคครับผม Beautiful views of the mountains and a lovely, actually very well kept garden. I don't know if this comes with it. Let's find out. Let's find out. Okay, ขอบคุณมากนะครับควายตีเมื่อก่อนเป็นธุรกิจอะไรนะครับแต่ก่อนขายของมันกว้างดีครับ spacious okay so this is the front room was a business before it was just selling products and I'll show you from this side very spacious. When the doors are open, obviously, it will be a lot brighter. Good restaurant opportunity if you would be into that. So คือไม่มีของนะแต่ต้องมีเองมาครับโอเคไม่มีของมีแอร์นะครับไม่มีจ้ะถ้าจะใส่เองก็ใส่ได้ครับผมก็อันนี้ได้เลยปกติคนฝรั่งชอบเย็นนะครับตอนนี้มาพอดีเลยเย็นครับใช่มันเย็นดีนะมัน Look at the time, it's just after 3 o'clock, usually the hottest part of the day, and it's nice and cool in here. Nice and cool to the touch, very cool. Right, panning around, this is a hallway or entrance into กี่ห้องนอนนะครับ3 ห้องนอน 3 bedrooms. This is like a kitchen area. ครับผม Oh wow. Okay. This is a little bit smaller. Bedroom number 2. Not a bad size. It's okay. You know, you could fit a 5-foot bed in there quite comfortably, or a 6-footer even. And bedroom number 3. I would love to switch the lights on. I'm terrible at that. No, we don't have power. Sorry, but it's another good size. Wow. Ooh, now this. Ah, yes. This. สวยมากครับส่วนมีส่วนอยู่กับบ้านไหมครับมีนี่แค่นี้เองครับกับแม่มีกี่กวางเท่าไหร่นะกี่งานเลยนะก็ไม่รู้แม่ก็ไม่เคยดูสักทีว่ามันมีโฉนดกี่งาน Okay, so outside here is a little step down. But this is a good usable space for outside with the beautiful mountain views. I'm going to try and zoom in for you. Lovely. Okay. Oh, let's go back out to zoom out. Okay, so kitchen area is not a bad size at all either. It's good size. The roof looks like metal. Is it Lankani? Is that plastic? Plastic? ไฟ Fiber? ไฟฟ้าไม่ใช่นะลังอันนั้นอะไรเพดานโอเค ไ
Right. แต่ก่อนเขาจะเป็นไม้ทีนี้แม่ อ๋อครับผม แม่ก็เลยเปลี่ยนเป็นไอ้นี้เป็นชั้นชิค โอ้ห้องนอนนี้มีห้องน้ำด้วยใช่ไหมครับ มี Oh, สองห้องน้ I am sorry, I missed ำ this. มีสองห้องน้ Look, so we have a toilet in this bedroom. ำมีสองห้องน้ำ ครับผมโอเค แต่ถ้า ไม่เป็นไรนะ ถ้าจะอยู่ต้องเรียนแม่ทำความสะ on อาด top side, yes. Gonna clean it, but it's just standard Tamada. อ่า Tamada, yep. And another toilet here. So there's 2 toilets in here, 3 bedrooms, 2 bathrooms, and Thai style this one. What other stuff here? Okay, there she goes. That's a very usable area. We still don't know the price. I will ask the price now. But very, very interesting. ครับน่าสนใจมากนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเช่าเหรอ ครับผม We'll get the price. But not bad. Let me get the price. The garden is all usable. Coconut trees. Beautiful. Alright, so this is it. And the price, dun, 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 4,000 baht. 4,000 baht is under £100 UK. It's around about $120 or something like that. 120, something like that. Okay, I'll put the price on the screen. Sorry, the sun is in the way, but a bit glary. But that's us, 4,000 baht, 3-bedroom house, beautiful views, 2 kilometers or 2.5 kilometers to Artitaya Golf Club. We are in Lamphun, and this is a deal. This is a very good deal. It will cost you next to nothing. This doesn't need much work, just a little bit of paint here and there, a bit of cleaning, and yep, you and your beautiful wife can move here. You can play golf every day, and it's happy ending story. Yep, happy ending. Actually, the garden comes with the place and the garden as well. So do you know what? That saves like maybe 1,000 to 2,000 baht every month. The garden is kept up for you. We can do yearly contracts. ทำสัญญา6 เดือนได้ไหมนะครับ ได้ Okay, we can do 6-month contracts. We are very accessible and very honest here. So yeah, they can fit aircon if you're interested in that as well. Here is the contact number of the owner if you want to contact them directly for this house. Okay, and the owner's house is just here. Lovely lady. Kun Jeo, Khobkhun mak nakap. Thank you. Jugan mai nakap. This one's been interesting, and I hope you enjoyed it. I hope you can get more of an understanding of the price in Thailand for house rentals next to golf courses. I mean, what a beautiful life. There's a few trucks passing here, but if you open up a wee coffee shop or a restaurant, then there's your customers, isn't it? Always look on the positive side, people. Thank you very much. Please like the video if you liked it, subscribe, and I'll see you in the next one.